son unos crows, dos crows ahí arriba. Y aquí abajo hay unos periquitos verdes. Ahí está el periquito verde aquí. Aquí está el periquito verde. Traen un escándalo estos niños. Ahí está. No sé qué les pasa. No sé si estaban peleando o qué. A ver. Sean tranquilos. Ah, ahí está el verdecito pajarito. Aquí está. Periquito. ¿Dónde está ese güey? No sé qué les pasa. Porque están incómodos. No sé. Aquí está el periquito verde. Oh, es que se lo quieren comer. Oh, están peleando. Oh, se quieren comer al verde. Oh, se quieren comer. O tal vez ya tienen uno ya de arriba, un pajarito, un periquito verde. Los crows se quieren comer al periquito, no ves. Qué cook, qué cook. Ajá, se los quieren comer, los periquitos verdes, los crows. Creo que ya se fueron, se escaparon. Pero... no, pero ahí está.